Pulang hambai, sini sosial media no, tam Himalaya borok ini awati pam tu jera borok semua aku sakai jono kabaris kema bagai, sung tini Tripura mo thaning goi, kasha subasu kaya ni, pajak, sung payman jaga angkai, West Sampasura ni 3 number wat munda bos juga, kasha sini cakrajuk, tiga ka, thini nukungo borok sukse gya hani sing khana bagai, sung Tripura mo tha eba sini West Sampasura ni je member tumai rok jemonon dioro songo sini gonjon song te sini takun intu korin song te mano song kebungo tongo te phaya kebungo tongo sung jotono gerei ni bisin tipeno sung tini bongni sugya jora khanawo sung sini bukha tongmo yangai sung jono rang lesalenui tui sung tini sini chakrajuk panmunda bot hi thaka bot hi mani tamnai tini bai 12 din na 12 din kha tini hor di simi bungro pandangnai sung hindrok sung amno 13 din eba sadono sung hindrok sung semano sung thitha ga sino sado sung rang tongthu kurithu sung abo je kono program akho abon bagai borok belai chugya khanawi sung tini sakrajuk panmunda tabuk tongnai bobini bin busla tongo sini ngana busla babol munda te bini bihi borok berai sugian bisingtei sunu khor ma bagai sung tini porno phajaka sungbo kabang rimaya maro simi kisa tui phajo sung tini sung sini Tripura mo thanengai asuno balai ngo takuk nini sini mung kisari gare ani sini mung kai ani bumung Trilsit Deborma ang Khwai district ni working president ambai tini nono so phai tini choba chuno di phekya mane tini tani motharok andros rok ana kicha chuba chubri kata mana kicha ya kobang mana borok bayang himja ga kicha ana mane bagai nin bani boso srado ni bagai sarado ya mana 13 din ni bagai 13 din bagai ri phekya